Horas madihita salhu namanginang. Selamat Paskah madihita. Adorak sotapuka ulauta. Tapasonang rohata. Martangyang nahohom mahita. Dinganat tabi. Martangyang mahita. Amen. Hamudongan sahuria namarlas ni roha dohita sadarion alani balga ni asi ni roha ni debata dihita ay dilehod do anak na nasasadai gabi pilihan pardengganan pasayhon dosata nunga tulus sakap ni debata. Haleluya. Nunga hehe Kristusi alanilas marohata tajako maibana dingoluta marhite pesta Paskaon jalata hamuliatehon ma pabahenan ni debata di tonga-tongata ima haheon na sianaka namate ay marhitei gabe parsidohot hita di haluaon na pinatupanay atong tapuji maibana mared dehita siap bukede nomor siap lonom ayat sada do di ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana aryodo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jala marlas ni roha mahita disi batu naung binolokon ni pade bagas imagabi batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halonganga doi anggodi matata. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan nami namadok mauliate dohami tuho ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatian marhite hite hamamatemi ala disodangi hodo tanoman nami asa marpakirimon na mga uluhami ala ni haheheomi dang pola bemabiar hamimida hamatian ay hodo ulu nami ruas mudo hami di pausat hodo hami sian haholomon tuhati uron sian hamatian tuhanguluan
Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguluy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsyaon na mangulu. Pay masahat hami tulabong mo. Amen. Mari dehita siya bukwede nomor 620 ayat sada. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di Roma 10 ayat sia rodi ayat 10. Ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi. Huhut dihapor siay roham. Naong dipahehe debata ibana siya nakanamati. Ay rohaido porsea asa tuhatigoran. Pamanganido makatidakon asa tuhaluaon ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan di debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhan ta mared dehita sia bukwede nomor 105 ayat sada rodi ayat 2. Tato poti madosata dia dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Odo napatupahon hasesaan di dosa di hami halak nada ngolon. Marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya si marham di hami. Akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siyahon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu. Jala na badiya. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Humokop hita gabi dosa ibana. Naso tumada dosa di bahid debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita. Marhiti hita ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita siya bukwede nomor 12 ayat 4.
Tatangihon mahatan ide pata turpuk epistel di mingguta sadarion. Natar surat di buku Markus bidu saplonom ayat sada rodi ayat walu tajahama margati soring. Asadung salpo ari sabati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome ragam-ragam ni nahusus laho mamiahi bakena. Masih padohado nasida isema manggulang batui dihita sian baba pituni tanomani dibongoti nasidama tanomani gabi diidama doli-doli sahalak parulos namar linang-linang hudul tukan siamun jadi mabiar si tutuma nasida laho mahamuna pabuah hamuma tuak kasisianna doho tu si Petrus jolonan na do hamu tu Galilea disima idau muna ibana songonong didokian tuhamu. Ido anggo sahatna martua doakana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita siya bukwede nomor siya pultolu ayat tolu sahat rodi ayat opat. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok ahu porsia di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan na tumo palangit doho tanoon ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian siantor di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua nua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patolhon na manaik tu surgo lau gundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon
manguhumi halak na mangonu dohot na mati. Ahu porsia di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mati, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigima kor ama Gideon.
Tabigema titing ni huriata. Selamat Paskah mari kita salukna. Tatangi homa ting-ting namasa di minggu ta sadarion. Naparjolo guarni minggu sadarion ima minggu Paskah naparjolo. Lapatanna minggu parjolo parningotan ari haheyon ni Tuhatta Yesus Kristus. Doho tabik minggu marnasni roha mida hatuaon nai. Napaduahon pertanyaan wek pinangi doma tu saluhu ruas ni huriata asareta madohoti persawaran ni huria madohoti pertanyaan pinamasa di huriata diganuk wek masuk pukul 20.00 wik manang jam 8 bodari ingana pertanyaan wek sada ibagas ni keluarga Huta Barat Boru Marpaung alamat Perum Geraha Mantap Residen Blok B nomor 10 sada. Wek 2 di bagas ini keluarga R Tapu Bolon Boru Hasibuan ingatan di gedung sekolah minggu HKBP Rajawali. Wek 3 di bagas ini keluarga B Tanggang Boru Sinurat alamat Jalan Pelamboyan Opat Gang Desa. Wek 4 di bagas ini keluarga A Lea Tamia Boru Aritonang alamat Perumahan Karya Gading Blok C nomor sada. Wek 5 di bagas ini keluarga M Hutapia Boru Panjaitan alamat Jalan Sukakarya Gang Masjid depan SPBU. Wek 6 di bagas ini keluarga Nyonya Sitijak Boru Napi Tupulu alamat Jalan Melati Kayu Jati Jabon Perumahan Atayasada Blok F nomor sada. Wek 7 di bagas ini keluarga Pedai Borhu Boru Siregar alamat Perumahan Taman Karya Indah Blok F nomor 10. Wek 8 di bagas ini keluarga M Pasaribu Boru Panggabean alamat Jalan D5 Perumahan D5 Residen Blok Perumahan D5 Residen nomor sia. Wek sia di bagas ini keluarga Suwanto Siregar Boru Siahaan alamat Jalan Pendidikan Perumahan Karya Yepupa. Wek 10 di bagas ini keluarga F Huta Barat Boru Aritonang alamat Jalan Air Hitam Gardu Pelen Perumahan Geria Taman Belati Blok R nomor 4. Wek 11 di bagas ini keluarga SDM Siahaan Boru Silaban alamat Perumahan Resti Graha 2 Blok HH nomor 7. Napatuluhon dakdarak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 21 Maret 2024 nunga di basa-basa Tuhatta sada darak bawah di keluarga YO Samosir inang Melda Boru Tapu Bolon alamat Perumahan Mandala Garden masuk tu Weksia hipasdo danaki suang-suangani nang natorasna. Napapaton
ruas nataba. Mamuka di minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama keluarga Nyonya B Simamora Siriana boru tapubolon rap doho dua halak danak sada bawah sada boru nasida rosian huria GKPA Sipang Baru Panam Resort Pekanbaru nuaing nasida maringanat di Jalan Bunga Tanjung Gang Primadi 2 Perumahan Pondok Ratu Blok C nomor 4 masuk tuwek tolu tatangnya koma asagabe ruas naburju nasida napalimahon ruas napidda mamuka di hari Minggu sadarion pidda huria ma keluarga J Mestro Saragi Inang Perawati Rusti Nurmala Silain rap doho dua halak danak boru nasida pidda tuhuria HKBP Kualu Resok Labu Baru nasalelingon nasida maringana di wek pitu napaonopon mangapuli dung sidung permingguan arian borhak do perhalado rap doho ruas khusus wek 2 terkhusus wek 2 nanaing mangapuli tu bagasni keluarga DP Pasaribu boru Sihotang Nahinan alamat samping gereja HKBP Rajawali napapituhon pemilihan fungsionaris gereja demu tu periodisasi fungsionaris Huria tahun 2020 tu tahun 2024 naik paut tama naparjolo di hari Jumat tanggal 5 April 2024 pemilihan fungsionaris Huria napaduahon di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 pemilihan panitia pembangunan dohot panitia pengadaan lahan parkir Huria napa waluhon pesta parjolo perningotan hari haheyon itu hatta Yesus Kristus di hari Minggu sadarion ima pesta parjolo perningotan ni hari haheyon itu hatta Yesus Kristus di Patupah Huriat dado ibadah 5 hari na parjolo ibadah buah-buah ijuk masuk jam 5 manogot na paduahon ibadah pagi masuk pukul 8 songona somal napatuluhon ibadah siang masuk pukul 10.30 napapaton ibadah sore masuk pukul 10 pitu manang jam 5 botari napalimahon ibadah malam masuk pukul 10 siang manang jam 7 malam napasiahon kegiatan anak sekolah minggu di minggu Paskah sadarion iman naparjolo ibadah buah-buah ijuk di gereja masuk jam 5 pagi napaduahon mengalui telur Paskah di lingkungan gereja. Napatuluhon ibadah sekolah minggu bertempat di gedung sekolah minggu. Napaupaton lomba Paskah berkelas masuk pukul 10.00 manang jam sada siang. Napasapuluhon perningotan hari haheyon itu hatta Yesus napaduahon Paskah kedua ima di Patupa di hari Senin tanggal 1 April 2024 pesta perhayon itu hatta Yesus Kristus dapat duahon di Patupa di Huriat tado permingguan do padirion nabadia tuaka yanakon ni ruas masuk pukul 10.30 wib na pas 10 sadahon ulang tahun majelis HKBP Rajawali pasahatos selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dobe nama ulang tahun kelahiran nang pernikahan mulai tanggal 25 satu tanggal 30 sada Maret sadarion saya dilehot Tuhan ma dihamu hai paso doh gajang niumur hatani debata tu nama ulang tahun upani roha hasarepo doh biar beda Jehovah ido hamorao dohot hangoluon tersurat di poda 22 ayat 4 pasal 22 hon hata mauleate pasal haton nihuriat do mauleate tu sude ruas nihuria nang soruas dobe nang pasal hato pelia sigaduk minggu pelia pertanyaan keluarga perpuluhan dot hamalateon songoni nang pelia tahun nang GTTR molo adong kekeluruhan manang nahuran jelas di tingtingon boy malangsung dihubungi tu parhalado di konsistori ima ting di hita namasa di bagasan mingguan salum
Tapuji Tuhata marede hita siap bukwede nomor 627 ayat sada. Yesus namen, haleluya. Puji ende, on haleluya. Amonanganin Tuhan naik, naman polisi Lazaro puji maduari alam lalu amateani sesa dosa tak haleluya. Yesus, haleluya. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani debata nagabe jamita di bagasan minggu pesta paskata na parjolo imana tersurat di Yesaya 25 ayat onom sahatu ayat sia. Yesaya 25 ayat onom sahatu ayat sia songonoma didok disi. Hatuaon niaka bangso di Sion dot uhum tumuap. Jadi padirion ni Jehovah Zebaoth ma disaluhut bangso sada haroan didulukon. Haroan natalmis, haroan sian tuak anggur naung liling, sian si panganon na hojal, sian aka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama didulukon, hire-hire na hinukupon tu saluhut aka bangso, dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut aka parbegu. Bonduton na mahamatean saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasa bohi jala padawon na mahaurakon ni bangsona di sandok tanoon ay nunga Jehovah mandoki. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasa sadai ida ma oddo debatata na ita haposi na mangurupi hita di sondo Jehovah na ita haposi. Marolopolok makita jala marlas ni roha mida hatuaon nai ido sahat na. Selamat paskama dihita saluhut na. Amang inang nasogot utogyo kami do akar ruas ni huriata naro tu partangyangan buah-buah ijuk. Mambain sada yel-yel mangaleon semangat di pesta paskaon. Mulo hudok kami tu kita salum dokok kamuma selamat paska. Mulo hudok kami selamat paska dok hamuma haleluya. Rade do hita disi shalom selamat paska sahalinari. Salam. Selamat Paskah. Haleluya. Puji Tuhan. Las do tahe rohatta. Las. Itu teh las do rohatta kan? Isena somar las ni roha di hari Minggu sadarion. Asa roha utu jabuna lo mangapuli. Adong namarsak di son. Daom. Las rohatta sadarion alani ahadu tahe amang Gideon alani maras ni rohamu hehe Jesusi sodapok petolor paskai
alai lasrohanami nungahehe Yesus lasroha ala hehe Yesus si talu hamatean talu banuatoru talu sorop ni sibolisi talu dosai marlas ni roka marolo polop dadaholan pamangan na marolo polop alai dohot roka dadaholan roka alai dohot tondi tondi pamatang ta marolo polop marlas ni roka hinorkon hakekeon ni Tuhata Yesus Kristus gabebohi tama suaraon selamat Paskah haleluya amang inang di Jesaya di turpuk jami taon hati hai baga-baga dope masih berupakan janji ditiki di bagasan si taonon dope bangsoi baga-baga dope anggota ringot tuhaluaon na pinasahat ni si Jesaya di turpukon alai baga-baga ni debata di turpukon anggo dihita sonari dadaholan baga-baga be alai hita nama naung mandai baga-baga ni debata na adong di turpukon molo di bagasan turpukon di baga-bagahon debata do haruan di dolok sion jala di parade debata do disi ima akat tuak anggur naung leleng akasi panganon na kojal anggur nagalia napita di bahasa Indonesia sebenarnya mungkin agak bingung kita mendengarnya dari bahasa Batak mulu di bahasa Indonesia jauh lebih jelas daging yang gemuk anggur yang tua mulu nungali dokon anggur yang tua nagalia napita adalah kualitas anggur nomor 1 di parade debata di haroani akasi panganon dohot si inumon lau si parsauli kon ni akabangsoi di dolok sion tabayak ko maamang inang molo di parade debata songoni aidang binong tobe molodang las beroha mangat toni dohot manginumi dadakolani alai di dok debatado di bagasan turpukon di doloki pasision ni debatado hire-hire hinukupon tu saluhut aka bangso dohot nama kukupi aka parbegu alam menyingkirkan tirai-tirai perkabungan, tirai-tirai duka cita. Dungi di dok debata boduton nama hamatean saleleng-leleng na apusan ni Tuhan Jaoba ilu-ilu sian nasa bohi padaon na haurakon ni bangso na disandok tanoon. Tidak hanya makanan dan minuman yang luar biasa yang Tuhan sediakan, tapi lebih dari situ. Kematian pun Tuhan singkirkan, air mata pun Tuhan hapuskan. Nah di lekon debata sikop malas ni roha dokot hangoluan nang haluaon disi. Amang inang martudu-tudu lo on sude tu Yesus Kristus. Tuhan mamatena, Tuhan gegeyonna, idona yang ditudu di bagasan baga-bagaon. Mudar ni Kristus, daging ni Kristus, masih panganon dohot si inumon sinakin na mambawan di kita pangapulion haluaon na manalukon ng hamatean di akahita nong taruli di ulaon na badia nung atapar sauli ko ni na pinarade ni debata marhite-hite roti ng anggur imamudar dokot daging ni Kristusi martudu-tudu tusido na nidok ni si Jesaya dison sikop malas nirokan ni bangsoi
sida asa unang marlas ni roha ay nung nga di parade debata sudi gariada tahe takas di dok hire-hire tirai pembatas yang menyelubungi mereka dengan penuh menjadi keduka citaan sude nai dangadong be ay ngamaribak be hire-hire binahen ni Kristus binahen ni pambahenan ni debata di bagasan pakukop ni Kristus dangadong be sonari amanginang di pesta Paskawon kita marlas ni roha di kuriata HKBP mamuka manogot niari ngamarlas ni roha akar ruas ni HKBP di Saportibion ala ni adong buah-buah ijo buasa dipatupai ala memang di buah-buah ijuk do laho aka boru-boru tu tanoman ni Kristus di idama ngaukak be batu dangadong be jalan masuk nasi dangadong be di sibe Tuhan nungahehe ibana pakohon niom magabe adong pertangyangan buah-buah ijuk di tengah-tengah ni kuriat pak lapatan na disi mamuka di manogot ni ari pe kita ngamarlas ni roha amang inang hinorhon hakiki unik Kristus yan namate idu ubayan usuk kunakin las do rohamuna sadarion manang adong do namarsak di tengah-tengah pesta Paskawon molo tung adong pe namarsak palingan aka sikola minggu naso dapatan tolor nama nasugud anggoy marsak metong alai ipe hatok do pasti dia puli nato rasna manang diapuli guru sekolah minggu gak usah nangis ya dek ya gak dapat pun kau cari ini ibu sediakan kok telur untukmu pasti do di parade do las niroka disi lapatan na disi sudai marlas niroka mamuka sekolah minggu saat tulan sia di tengah-tengah hak Kristenoni molo nunga masuk tu pasca marlas niroka marulop-ulop maatong ala Kristen ala nunga talu hamatean sonaria manginang neng idaut tasian hatani Tuhanon molo didok marulop-ulop makita jalan marlas niroka mida hatuaon nai hatuaon diado naung dilekon debata tuhita hatuahon ahado naung dipasahat debata tu au nang Tuhan hatuaoni ima haluaon haluaon sian hamatean haluaon sian sibolis dangadong nabogi paluahok kita siani asing ni Kristus dipatu paibana doi marhite-hite hama matena jaladang gait-gait carana patupahon haluaoni tu hita dan gait-gait amang inang molo dihatani napo sosonari bukan cara kaleng-kaleng caranya dang na gait-gait carani debata patupahon haluaoni idu umpay ditogihon jesayaon hita marulop-ulop marlas ni roha mumida hatuaon nai ala memang hatuaon na pinatupan ni debata di bagasan Kristus carana sangat luar biasa di luar jangkauan segala pemikiran manusia siapapun cara kematian memberikan nyawa tubuh darah dan hidupnya cara kebangkitan yang orang tidak pernah berpikir bahwa memang dia akan bangkit pada hari yang ketiga sudenai cara ni debata na ikomboi mambai kita marulup-ulup jala marlas ni roha marparbui do na pinatupan ni debata berhasil do tukani di bagasan Kristus saat dok Kristus tu sakap ni debata hehe sian hamateani om maparbuena sonari di Portibion torop mini colma namak kaposi ibana naung taruli nang dihanguluan
dohot haluaoni. Sonari amang inang ahama tadana songon halak na marulupulup dohot marlas niroga hita mancalo hatuaon nai. Songod dia mah kita patuduhon takas doau marulupulup marlas niroga di bagasan hatuaon di hakeyon di Kristusi. Songod dia mah kita patuduhon. Nah dipangido Kristus ya kita neng mahita pe songon ibana. Nah parjolo rade mahita manarihon akadongata. Molo Kristus di bagasan turpukon di parade debatado akasi panganon dot si inumon di parade Kristus do pamatangna nang mudarna dipangido Kristus ya kita haradiota lau paradehon dalata manarihon akadongan odo neng dipangido boado haradiota manarihon dongan ahado naung taula pambahenan dia do naung tapatupa cara dia do naung tabayan las dorohata manarihon dongata manang marsak do hita molo adong dongan mangido panarihonon siak kita omana parjolo napaduakon dipangido debata siak kita naing rade kita amang inang mangaribakon songon di dokter pukon hire-hire mengoyakkan tirai-tirai pemisah. Jangan pernah ada lagi diskriminasi antara manusia yang satu dengan manusia yang lainnya. Alanyaha ala sarupa do hita saluhutna namanjalo haluaon do hita sian debata dang mardia imbar au nang hamu aka jolma nong diribakon Kristus hire-hirena nama kukupoi hita. Ketika Yesus merobek tirai perkabungan ini, maka kita pun harus berani berdiri sebagai orang Kristen yang merobek tirai pemisah, tirai perkabungan, menjadi orang-orang yang mampu mamboan pangapulion di tonga-tongani portibion. Unang mahita gabe akadongan nalaman dondoni dongan namarsak markite hite aka hire-hire natong dope menutupi mambain jarak antara kita tu akadongata na asing. Napatolukon neng idahota apusan nitu kanido ilu-ilu sian nasabohi amang inang nong olat di dia do kehadirata di tonga-tongan ni portibion di akaragam parsaurata mengapusi ilu-ilu ni akadongan manang na justru sebalik na do kedahadiratku nang kehadiranmu mambaendongan tarilu-ilu manang ido na terjadi manang sebalik na do kehadiratku nang kehadiranmu na gabe haurakon di tonga-tongan ni bangsoon nang dipaingot debata kita hakekeon ni Kristus neng makehei hita asa anggiat nian di tonga-tonga ni portibion molo nungamar parbue na niula ni Kristusi lam torop na makaporsiay ibana ikon mar parbue matong nang ngoluku dohot ngolumuna tertarik doau di si hujaha imatangiang sian Santo Franciscus dari Assisi natakas manogihok kita lau marnida ahado dipangido debata siak kita ulauta di portibion songon halak na marulupuluk marlas niroka manjalo haluaon na pinatupa hatuaon ni debata molo tutudo
marlas ni roha marulup-ulup hita di paskaon tapa husor-husor ma tangiang sian Santo Franciscus sian Asision asa anggiat nian au nang hamu gabe halak nata kasma marparbue ala naung mancalo hangoluan na pinaim baru ni demata dia do didok ibana di tangiang nai kucahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Bila terjadi kebencian, jadikanlah aku pembawa cinta kasih. Bila terjadi penghinaan, jadikanlah aku pembawa pengampunan. Bila terjadi perselisihan, jadikanlah aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kesesatan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku pembawa kepastian. Bila terjadi keputusasaan, jadikanlah aku pembawa harapan. Bila terjadi kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Bila terjadi kesedihan, jadikanlah aku pembawa sukacita. Ya Tuhan Allah, ajarlah aku untuk lebih suka menghibur daripada dihibur, lebih suka mengerti daripada dimengerti, lebih suka mengasihi daripada dikasihi. Sebab dengan memberi kita menerima, dengan mengampuni kita diampuni, dan dengan mati suci kita dilahirkan dalam kehidupan kekal. Amin. Amang inang bagas do tangiang, bagas do nanidok nadison, halak nong taruli di hatuaon na binoan ni debata, ikon boido songon nanidok hatani tangiang sian Santo Franciscus dari Assisi. Sude mahita makala putih lau mangulahon songon nanidok ni hatani tangiangi nakit asa anggiat hakeheon ni Kristus pakeheon au nang hamu rotu tonga-tonga ni portibion mamboan sandok akahatuaon ni debata asa marsangap goarni Kristusi nang marhite-hite haradiota rap hehe dot ibana tu tonga-tonga ni portibion mangulahon ulaon na. Amin. Martang yang mahita Jakoba parasi roha jala pardenggan basana sumurung di bagasan minggu sadarion tung marlas ni roha situtu dohami Tuhan marningot sada ulaon bolon na pinamasa ni debata ima ulaon haheheon ni Kristus sian namate nungahehe Tuhan nami nungahehe Kristusi talu do banuatoru talu do sorop ni sibolis talu do dosa nang hamatean. Mau lihat Tuhan alam mo nang doho las rohanami ay parsido hot do kami di hamonangami ay namakamonakon hami doho di bagasan hamonangan na pinatupa asini roh kami alani i ali Tuhan pargogoy ko mahami asa tarbait kami songon Kristus
na mangulakon ulaon holong ni roha para sini roha sudenai dilekon ibana siya nasa ngoluna, siya nasa guguna, siya nasa pamatangna, siya nasa mudarna. Gabi taruli maham di arilas ni roha sadarion pargogoy ho mahami Tuhan di bagasan tondimi mian maho Kristus di bagasak kami asa tarbaik kami mangulakon songon naong ni ulami rade mahami tutu di portibion mangapuli rohani dongan namarsak mangapusi ilu-ilu ni akadongan natarilu-ilu mamboan dame mamboan hati uron mamboan lasni roha pasahaton hatuaon ni debata na ikon mamboan torop bangso gabi porsea tuho ajarhon hami Tuhan lau mangaribakon hiri-hiri na gabi pembatas di hami asa mangolu hami rappon dor akadongan nami colma tanpa diskriminasi asa takasuha ngoluhok kami sarupa do kami sude dicolo ni depata akan nong taruli di mudar ni Kristus atong pargogoy ho mahami mangulakon songon nani dokmi songon na pinangido ni Santo Franciscus Nasian Asisi ido pangidon nami siap ko Tuhan gabi habaoran pasu-pasu mami dilihat portibion asa marsangap gowarmu jalan marmulia marhite-hite ngolu nami mian ho di bagasan hami Kristus jala hami di bagasakko rap makita lau mangulakon ulaumi parhiteam mumahami di portibion asalam marsangap magwarmu marhite-hite hami atong asimaroham pargogoy hom mahami tinogutogu ni tondi porbadia mangulahon nasa ulaon na kombar tulomo ni rohami asiroham pargogoy hom mahami tangi ko matuhan tangiang pangiduan nami di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Marinde mahita jalata pasahat mapeliata
Tangia koma peliata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salut si leon leon na denggan dona saulibasan na mauliutus kupasahat hami masian na ni leon mi tuhami pelean nami tuho say calo may gabi uap na hucus di culum pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami peleanon patimbulo na rajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite tondim asalam tanda hami godang ni si leon-leon mitu kami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Debata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami ho alanong ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asini roham tupakirimon na mangulu markite hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nung agabe si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulun nami si hutonon nami namarlas ni rohado hami nuaing marningot haheon nai nunga talu sibolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar behami midah matean dot soropna ay nungamonang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogion hami sian hamatean tuha heheon sugut alani i umbayan upangido hami saya si maroham patogu maha porsyon nami maniop barita naulii asa unang ganggu rohan nami dinahubolus hami hamateani say sungguli marohan nami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parohaon naburuki asa tarulo kami parangin na baru say pasu-pasu makuriam dohot parbarita nauli nama maritaon haheheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan napedem roha jala hehe sian dosa nabe say papos marohan nami maka porseai naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu say pasabam jala pamalum marohan nami top pamarohana yas doton di namar siohot di bagasan hami asa tarhajong jokon hami nong pitor hami ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus say sungguh lima pakirimo na mangulu di hami asa tarapul rohan nami marningot akadongan nami nong jumolo ni alap mi jala asa tarapul rohan nami manaon si taonon di hasianganon say apulima akan namatean nadangol napogos nasomarina akan nama balu dohot akan nama lungun tu banua gijang marhite-hite hakekeon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliaman nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu jala diramoti Tuhan debatamahu disondak kon Tuhan debatama bokina tuho jala asima rohana midahu didopakon Tuhan debatama bokina tuho jala di pasor homa damena tutondim
Horas madita saluhutna tajalang maamanginang dongat tajala tadokma selamat pasca tunasida.